Ania la ketdin? Ayan jay impagatangko a sabon, Tano? Nagpagatangka aya iti sabon kaniak, Mareng? Ket wen, itay pay nga imbaonka a mapan gumatang iti sabon a paglaba. Kabaw a bakbaketan. Imbabaonnak aya a mapan gumatang iti sabon? Nagmalmalemka a nakaidda. Ania? Ay, kabaw, dimon ammo ti sasawem. Sika pay ti adda ganasna nga agunget. Ay, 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 ay. Ania ti ar-aramidem, Mareng? Dika la agbabain. Ania koma ti ibainko, Tano? Dayta panagbadbadawm, kababain. Makitkita ta pusegmo. Apay, dimo kayat nga agpapintasak, a? Ha? Sika met lat makakitkita iti pusegko. Imbag koma no napudaw ta pusegmo ket ni nagrugit. Mabalin payen a pagmulaan iti kamote. Ay, dika man agsao iti kasta, sika, Tano. Umayka man ketdi. Papananta? Idiay siledta, a. Ania ti aramidenta idiay siled? Ay, ket mapanta ag-welding a lakay. Ania? Umaykan, ay sus, kartingam! Ay, mandiak, nagpudot. Umayka ketdin! Ala ka, Nanang, apay nga immayka ditoy balay a nakabra laeng? Ha? Ay, wen nga agpayso. Ay sus, nakabraak laeng gayam nga immay ditoy. Ay, ania la ketdin ni Nanang? Apay a nalipatanyo ti nagbado? Ay, apay ngay, nalipatak met nga agpayson. Ay, kababain, Imeng, anakko. Sige, Nanang, kartinganyo ti umuneg ditoy balay. Ay, wen, anakko. Sintomas ti panagkabaw ti kasdiay nga ar-aramiden ni Nanang, Imeng, adingko. Wen ngarud, Manong Eric, ay nakababain. Nakabra laeng nga immallatiw ditoy balay. Sapay la koma a ta saan a kumaraw ti panagkabaw ni Nanang, adingko. Sapay la koma ngarud a, Manong Eric. Saan a maliklikan ti panagkabaw, ta nay baket ken lakayen dagiti nagannakta. Tano, lakay, agriingka. Ay, apay aya, Mareng? Tano, lakay. Ay, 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 sinalbagka, Mareng. Na ngay. Ag-weldingta, Tano, lakay. Mandiak. Ay na, dika nagreklamo pay. Ag-weldingta, kunak. Mandiak. Makabannog dayta ibagbagam. Dimo kayat, a? Anay ko, anay ko, dimo pislen dayta. Nasakit, anay. Ay, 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 ay. Apay a dimo maidiretso ti magna, Pare Tano? Nakarukobka met a magmagna. Ay, sinalbag ketdi, Pare Agustin. Nagsakit. Kasla maisina. Kay? Daytoy, a. Ania? Ania't inaramidmo aya, Pare Tano? Ay, naisem ngamin iti welding ni Mareng, pare. Ania welding a sasawem, pare? Ammo aya ni Mareng ti ag-welding? Ay, expert nga ag-welding, pare. Uray la matukkol ti welding rod ko. Ay, maawatakon ti kayatmo a sawen, Pare Tano. Ay na, sana all. Ay, makabannog ti ar-aramidenna, pare. Naumaak payen. An-anuenyo ti native a manok, Nanang? Ipasidak man ken ni tatangyo, anakko. Agkakapsut ngamin no saan a makasida iti naimas. Adda impupokko a kawitan idiay likudan ti balay, Nanang. Isun a ti partienyo a sidaenyo ken ni Tatang. Ay na, agyamanak, anakko. Hay. Mala, makaammokayon a mapan mangala iti manok, Nanang. Ta nay, agap-apuraak. Papanam aya, Eric, anakko? Mapanak agtrabaho a, Nanang. Maladawakon. Mala, siakon ti makaammo a mapan mangala iti manok a dawdawatek. Wow! Tinola a native a manok ti sidaenta, Mareng, baket. Wen, Tano, lakay. Agigupka iti sabaw tapno napigsaka latta. Ay, agyamanak a. Makasidaak manen iti naimas. Ay, uray maymaysa ti baket, basta nalaing nga agluto. Ha? Ania't kinunam, Tano? Kua. Dimo ikkan iti sabali a kaipapanan ti imbagak, Mareng. Ti kayatko a sawen ket, uray maymaysa ti baket, basta nagaget. Nagadu pay la sasawem dita. Manganta ketdin. Agpapaska a mangan tapno napigsaka. Tano lakay, agriingka. Apay aya? Sumangoka man kaniak, lakay. Apay aya, kunak? Dina ngarud tallikudan, a. Sumangoka kunak met. Dimo disturbuen ti pannaturogko. Ay, nahay. Kadigdigoska. Ay, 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 ay. Sabali manen dayta. Nagbangloak, lakay. Uray ania ti bagbagam. Oh, kitaennak. Nakasanduak. Ay, ay. Ay, agbadoka. Agweldingta ngarud, tano lakay. Ay, ay, ay. Dinak sapalan, ay, nagpudot. Diak kayat. Ay, umayka ketdin. Nagadu pay la nga artem dita. Mayatkanto met laeng. Ay! Ay, mandiak! Nay, apay ay, Pare Tano, nakadumogka met lattan. Ania ngay ti kitkitaem dita daga? Ay, ay. Na, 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 ay. Nagatiddogen a sennaay dayta, Pare Tano. Ania't pagparparikutam aya, pare? Ay, makabannog ti agwelding, Pare Agustin. Ania? Kayatmo a sawen, rinabiika nga agwelding? Wen, nalabes ni Maring. Ay na, unay ay, sana all. Ha? Ania sana all? Makabannog. Ti kayatko a sawen, awan met problema iti dayta, gapu ta agassawakayo met, pare. Wen ngem ay nagkakapsutak. Ay ket, agsidaka iti naimas a, tapno saanka nga agkakapsut, Pare Tano. Apay ti pato, nanang? Ay, ipasidak koma ken ni tatangmo, imay nga anakko. Diak met masango ti agtiliw iti pato. Nagadu ti lalabaak. Imbagak aya a sika ti agtiliw iti pato? Siakon ti agtiliw, tanay, makasidsida ni tatangmo iti karne iti pato. Ala, inkay mangtiliwen iti patok, nanang. Agkakaiwarada dita paraangan. Ay da, ay, agyamanak, anakko. Diay kadakkelan ti tiliwenyo. Ta padiguandakto laengen, nanang. Ay, umayka manganen, tano lakay. Naimas ti sidaenta. Ania't sidaenta aya, baket? Adobo a karne iti pato. Naimas. Ay, naimas manen ti sidaenta. Wen, lakay, naimas ti sidaenta. Ay, saanak pay gayam a mabisin. Na, apay ngay, lakay? Ibagbagam itay a mabisinka. Nagmeriendakon, baket. Saanakon a mabisin. Ay, saan a mabalin, tano. Mangantan. Nagadu pay laeng nga artem dita. Ay, mandiak. Mangantan kunak met. Mabisinakon. Ay, umunakan a mangan, no kayatmo. Diak pay kayat ti mangan. Nay, immallatiwka met ditoy balay, Tatang. Apay aya? Umayak a makibuya iti TV, Eric, anakko. Ania? Adda met TV-yo ken ni Nanang, Tatang? Apay a ditoy pay laeng balay ti pagbuyaanyo? Basta, maymayat ti agbuya iti TV ditoy balayyo. Ania la ketdin ni Tatang? Maawatakon no apay a ditoy balay ti pagbuyaanyo. Nagapakayo la ketdi ken ni Nanang? Saan. Ha? Saankayo a nagapa ken ni Nanang, Tatang? Saan. Likliklikak la ni Nanangyo. Apay ngay? Basta. No pagsidaennak iti naimas, ay, sigurado nga adda mapasamak. Ania? Nakitam ni tatangmo, Eric, anakko? Immay itay ditoy balay, Nanang. Apay aya? Nagtalaw sa met ti awanan bain a lalaki. Ay, kunak man no nagawiden idiay balayyo. Nagmalmalem a nagbuya iti TV ditoy balay. Napananna ngaruden ngay daydiay a laklakayan? Amangan no adda laeng dita parparangan, Nanang. Agawidto met laeng ni Tatang. No sapulennak ni Nanangyo, ibagam nga awanak ditoy balayyo, anak. Apay ngay, Tatang? Adda kadi parikutyo ken ni Nanang? Awan, ngem kayatko laeng ti saan pay nga agawid. Makaammokayo, Tatang. Naggapuakon idiay balay da manongmo nga Eric. Dimmagasak la ditoy balayyo, ta diak pay kayat ti agawid. Apay ngamin a likliklikanyo ni Nanang, Tatang? Ay, na, dika nagdamag pay, anakko. Ala, inka man agtimpla iti kapek. Sige, mabiit laeng, Tatang. Apay nga itaka laeng nga agawid a, Tanaw? Ha? Ay, kua. Imbag man, ta nalagipmo pay ti nagawid. Agasem, rabiikan nga agawid. Alas 11 iti rabii. Makaturturogakon. Ay, saanka pay a maturog, Tanaw? Apay ngay? Manganka pay. Ay, kua, nabsogak. Nanganam, ta apay a nabsogkan? Idiay balay da Imeng nga anakta. Ania? Idiay kamarin ti pagturogak. Apay nga idiay kamarin ti pagturogam ket adda met silidta? Diak kayat idiay silidta a pagturogan, Maring. Apay ngay? Madal-alia idiay. Ay, sinalbagka, Tanaw. Siak sa met ti ibagbagam nga al-alia. Saan. Ania saan? Ala, idiayka silid a maturog. Mandiak. Idiayka silid a maturog, kunam! Na, dika ngarud aglaaw a. Saanak met a tulag. Ay, dika unay agproblema ken ni baketmo, pare. Dayta la ketdi ti pagparparikutam. Nalabes ti kinalailo ni baketko, pare. Naranggas. Ha? Ania naranggas a sasawem, pare? Diak maawatan. No diak makawelding, ay nagkabil. Dinakon kasarsarita. Ania? Isu a likliklikak. Agtalawakto pay idiay balay. Ania? Ay, unayen. Ay, dina man katawa met, pare. Pagsidaennak iti naimas ni Maring, ngem nagadu met ti pangibabaonanna kaniak. Aya? Wen, Pare Agustin. Diak la ibagbaga dayta kadakayo. Ay, pimanka met ngarud a no kasta, pare. Wen, pare. Ay, nademanding ni Maring nga asawak. Uray saanakon nga agaw-awid idiay balaymi. Ania? Ay na. Ay, iruaryo ni tatangyo, anakko. Saanyo nga ilemmeng. Saanmi nga iduldulin ni tatang, nanang. Awan ditoy balaymi. Ay, nanapnapananna ngaruden ngay. Natay sa metten. Saan a natay ni tatang. Ay, amangan no adda la napananna, nanang. Ay-ayatek ni tatangyo, anakko. Diak kayat a mapukaw iti biagko. Nanang. Matayak no diak makita ni tatangyo, anakko. Ay, tano asawak, sadino ti ayanmo? Ay na, tatang, addakayo met gayam ditoy kalapaw ni Tata Agustin. Idi pay kalman a sapsapulennakayo ni nanang. Diak pay la kayat ti agawid idiay balay, anakko. Diak kayat ti demanding a baket. Ania la ketdin ni tatang. Baket ken lakaykayon. Nagbassit a banag ti nangguraanyo ken ni nanang. Anakko. Ala, urnosenyo ti bagbagiyo. Agkabawen ni nanang, tatang. Nasken a taripatuenyo. Adun dagiti malipatanna. Patiek a madmadlawyo metten kenkuana dayta. Nakakaasin nga agsangsangit ni nanang, saan a sumarsardeng. Ania? Isu nga agawidkayon, ta urnosenyo ti bagbagiyo. Awan met ti nauneg a rason, ta apay a panawanyo ni nanang, tatang? Ay na, agyamanak, simmangpetka met laengen ditoy balay, tano lakay. Pasensiakan, Maring Baket. Mabannogak met ngamin nga agwelding. Ania? Uray ngamin no saantan a kabaelan ket ipilitmo met. Agungetka pay no diak maaramid ti kayatmo. Ay na, pasensiaka metten a, tano lakay. Lambingko laeng met daydiay ket. Ay, I love you. Ha? I love you, kunam metten kaniak, a. Tapno pistan, lakay. Wen, Maring Baket. I love you, tao. Ay, aginnarakupna ngaruden, a, tano lakay. Dikan gumurgura kaniak, wen. Wen, baket. Dikan kagura. Bueno, papagayam, Ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Isagani Yalong Bullieser. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! I broke my heart for every game. Unay ket ti rurodkon aya, makapa-high blood. Apay manen aya? Agtugawka laeng kadi? Hay, talaga a mapankon ungtan dayta a kaarruba a kumananta. Imbag koma met no napintas ti bosesna. Ne, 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 ne. Rummuarka na talaga? Ay, talaga a mapankon ungtan. Nakaron dayta a panangparigatna kada tao. Bay-am laeng kadi. Adda siguro ag-birthday a. Ay, namanon nga aldaw nga agvid-videoke. Agkalmaka. Agtugawka laeng kadi dita. Maumadanto met latta nga agkanta. The answers are all up to Ay, nagsakit daytoy karabukobko a nagkankanta, Manong. Naumakan ket dimo pay met nagawgaw-at ti gawgaw-atem a tunaw. Ay, talaga a diak magaw-at, Manong. Inkarigatak ngem madi latta. Sika metten a ti agkanta. Pagsalaennak laeng ngay, nadingko. Pakpakawan met ti agkanta. Sayang met a dayta nirentaak a videoke no saanka nga agkanta. Mabainak ngarud, adingko. Addanto pay maibaga dagiti kaarruba ditoy bosesko no agkantaak. Siak, uray sintonado toy bosesko ket kumansionak latta. Ania koma't bibiangda? Di agkantada met no kayatda. Good morning, baket. Nagsapaka man a nagring ita? Wen a, ta nakaturogak a nasayaat idi rabii, ta saanda a nagkanta dita kaarruba. Naumada metten a. Nasken laeng a maumada, nangruna daydiay a Marivic. Ay na, unay ket ti kinasintonado ti bosesnan aya. Ay, nagsakit ti lapayag. Ay, nandiak a, Bek. Ha? Itimtimplaanka ngaruden. Diay balonko ngay. Apay, saanka nga agawid no aldaw? Saan. Ta adda ipaspasambut ni boss. Ania dayta nga ipaspasambutna? Ta saan met a malmalpasen. Ay na, kasapulan kadi pay nga idetalye kenka amin? Ayanna ngay diay kapek, ta ni, maladawakon, baket. Nagmayat ti agwalis-walis ditoy kalsada, nia? Wen ngarud, Manong, mayat gayam ti kastoy a trabaho. Tinnagam ti bulong dayta walisam tapno adda makitada a walwalisanta. Ay, wen ania. Maysa a bulong, walisamon. Idiayka met ballasiw a, tapno saanda a makadlaw. Agurayka, Manong. Apay? Lugan sa met ni Willie daydiay. A, sino a Willie? Diay asawa ni Eva. Ah, diay kaarrubam a naglaing nga agreklamo. Saan la a nalaing nga agreklamo, nakaar-arte pay kunam a. Nay, addan sa met rimmuar idiay luganna a sexy ken napintas a babai. Ay, saanka nga agpadlaw? Aglemmengta. Ay, way, aglemmengta ditoy sirok ti kayo. Kitam, o, naka-holding hands da. Ne, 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 ne. Simrekdan idiay hotel. Ania ti kayat a sawen dayta? Kayatna a sawen nga adda kamalalana. Adda babaina? Ket wen a. Kitaem man ni. Mayat gayam no ditoy ti pagwalisanta. Adu ti makitata a karkarna. Hey! Naperdi manen ti aldawko. Apay aya manen, Mami? Agung-ungetka manen? Simmangpet manen dagita parawalis iti kalsada. Ita, agkakantada manen. Dim la baybay-an ida. Agsakit ngarud ti ulok. Ay, inka man ketdi ibaga, ta sumardengda nga agkanta. Mabainak man laeng. Ania ti orasen? Ni, rumabii met gayamen. Apay ngay, ta awan pay laeng met ni Dadeng? Apay a damagem kaniak ngay? Inka man alaen diay cellphone-ko idiay rabaw ti TV, ta awagak man. Sige. Ay, saan la ngarud a nagawid idi aldawen, marabian manen nga agawid ita. Oh, adtoy. I-dial-mo diay number ni Dadim, ta ne, adda ar-aramidek. Wen, Mami. Ne, apay ngay, cannot be reached metten. Ah, i-message mo, ibagam nga agawidek. Marivic, isardengmo pay ti agkanta. Ta apay, Manong? Agbubueloak pay laeng, pasardengennakon? Nakatan-aw met ni Eva dita tawana. Ay, wen. Nakakusilap sa pay. Makaung-unget kunam ketdi a. Kasla kayatnan sa nga ituloyko ti agkanta a. Ipangngegmo manen dayta napintas a bosesmo. Ay, wen a. Agurayka. From this moment, life has begun. Isardengyo dayta panagkantayo, ta nasakit iti lapaya. Ania kano? Sumardengka kano nga agkanta ta nasakit ti lapaya, adingko. Ikarkarokto pay. Kontrabida a talaga dayta a babai. Sige man ngarud, rurudem man ketdi. You are the one right beside you. Sige, tira. Sakiten ti lapayagna. Dayta, kanta! From this moment. But I love him. Inka man kitaen dita ruar no adda ni Dadim. No addan, mangngeg ti ungor ti luganna. Apay nga awan pay ket rabiin? Nag-overtime siguro a, Mami. Sapay karkaruenda dita kaarruba ti agkankanta. Hay! Ania diay kankantaenda? Nagdaan met a kanta. Unay ket dagitan ti la kankantaenda. Saan met ngarud a maal-ala diay umiso a tonona. Sintonado ti bosesda, Mami. Ay! I couldn't take the chance 'cause he Ay, agriingkan. Apay a parbangonkan a nagawid idi rabii, ha? Makaturturog pay laeng ta tao ket. Addan sa met ar-aramidemon a madi. Pinag-overtime-nakami ni boss. Apay, sika a kanayonen ti pag-overtime-enna? Awan lat sabalin nga empleado? Ket siak laeng ngarud ti paboritona. Ay, diak la mamati iti dayta. Ulbodka. No saanka mamati, saan laeng. Maturogak man laengen. Nakaiggemka manen iti walis a, adingko. Isu ngarud ti trabaho ti agwalis ditoy kalsada. Ket ania ngay, mapantayo manen idiay sigud a pagwalwalisantayo. Ha? Idiay asideg iti hotel? Awan met ti nasken a walisan idiay. Adda. Mayat iti mapan idiay. Ta adu ti makitata. Ay, wen ania? Bareng makitatanto manen diay asawa ni Eva idiay. Aghotelda manen iti sexy a babai? Saan ngata nga ammo ni Eva daydiay? Saan siguro, a? Inton no maminsanto pay a dillawennaka, ikantamon nga adda babai ni lakayna. Maminsannak pay a pukkawan. Uray sintonado ti bosesko, ikantak dayta ti nakitata. Kitaenta man ti reaksionna. Bakit? Ayanna ti cellphone-ko? Nini. Apay nga adda kenka dayta cellphone-ko? Apay a kita-kitaem ti inbox-ko? Adda sekreto man nia. Awan. Apay ngarud a dimo kayat a kitaek ti inbox-mo? Diakto pay bibiangan dayta cellphone-mo. Talaga nga adda ilemlemmengmo. Awan kunak la ngaruden. Maammoak laeng nga adda ilemlemmengmo ta makitam. Manong, adda manen diay lugan diay asawa ni Eva, o. Ne, kanayonenda met tay. O, bimmaba. Ne, bimmaba met diay sexy a babai. Isun sa met dayta diay in-hotelna man idi. Wen, isu dayta. Nagpapugis laeng. Ay, sumrekda man ngatan dita hotel? Ay, ket la ketdi a. Unay met nga asawa ni Eva. Mahilig met gayam dayta asawana. Nasapaakon a nagawid tapno awan makunkunam. Ne, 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 ne. Apay nga angut-angutennak? Sabali ta bangbanglom a. Ay, ay, dinak man angut-anguten a kasta. Bangbanglo ti babai dayta. Managsuspetsaka la unay met. Adda babai man nia. Agsaoka manen. Adda pammaneknekmo aya? Innak aginana idiay siled, aglutokan. Umayka man, Manong, ta agduetta man. Ay, mabalin. Wen, napigpigsa no duata nga agkanta. Sige man laeng, idi pay a pilpilitennak kay. Ipangngegta ken ni Eva. Adda la ketdi a marurudag. Sige, agduetta. Maybe you don't know me any more than I know you. And I wouldn't blame you if you walked away. Ay, talaga a diakon makapagteppel kadagitoy a kaarruba. Hala ni Mami, di la mabain. Ay, mapanko ida pagsasawanen. Ania laengen ti maibagada kenka? Ay, ket ibagada latta no aniaman ti kayatda nga ibaga. Basta mapanko ida pagsasawan. Daddy! Saanmo nga ayaban ni Dadim, ta madama nga agin-inana. And if I was them, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulders. Put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Unaykayo metten, nalabeskayo unayen a mangperhuisio iti kaarrubayo. Ne, agung-ungetka metten, Eva. Ne, awan met ti dakes nga ar-aramidenmi. Wen ngarud, agkankantakami laeng met, Eva. Pangikkat laeng ti bannog, ta ne, naparigatkami met a nagwalwalis. Nasurok a maysa a lawaskayon nga agkankanta. Sintonado met ngarud ta bosesyo. Perminaka met nga insultoen, adingko. Ania ti aramidem ngay? Apay, itulokmo nga ikaskastanaka laeng? Ha? Sintonado gayam, a? Ala, saan a napintas ti bosesko. Ngem no ikantak kenka ti kalokuan ni lakaymo, amangan no agsangitka. Ania? Ania a kalokuan nga ibagbagam? Sige, adingko, ikantam, sampelam man. Denggem daytoy ikantak kenka, a. Ni lakayko, adda babaina a wow sexy. Sumardengka! Agar-aramidka iti istoria! Ayan ni Mamim? Napan nainungtan dagiti kaarruba nga agkankanta. Ania? Laplapdak, ngem napan met latta. Ay sus, mangibabain. No malapdam pay a, ket no binannibannikesanna dagiti kaarruba. Patay ko. Apay a sumipetka met lattan? Ditoy pay sangoanan dagiti kaarruba. Tapno makitada ti panangsipatko iti babaero nga asawa! Alay ko. Usto na! Nakaadukan. Ania aya ti basolko? Idarumka! Namin-anokayo a nag-check-in iti babaim a wow sexy, a? Ay sus, daytoyen. Inkantaandaka pay dagiti kaarruba. Inkantada ti kalokuan nga ar-aramidem. Awananka iti bain! Alay! Alay, usto na! Bueno, papagayam, Ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Antay! Saanmo a liplipatan diay reuniontayo inton umay a Sabado, a? Ay, matuloy. Wen, Antay, nakasagana aminen. Isu a matuloy a talaga. Mapan kadi amin a kakabagiantayo? Ay, wen, Antay. Isu a nasken nga umayka. Dumagaska pay ngarud ditoy balay a, ta adda kainnistoriak. Ay na, agap-apuraak, Antay. Aglutoak pay idiay balay. Inton maminsanakton a dumagas. Nasayaat man ta dimmagaska ditoy bangkagko, Joey. Wen, Angkel, ta umayko ipalagip kenka diay reuniontayo. Ay, wen, diak nalipatan. Talaga nga umayak. Ay, nasken nga umayka, a, ta sika ti chief cook iti pamiliatayo. Ay, talaga a kayatko a ti agluto-luto. Ammom, no adda agkaskasar ditoy lugartayo, ayabandak a mapan agluto. Ammok, Angkel, isu a nasken nga umayka. Ay, kaano daydiayen? Inton Sabado, Angkel. Ay, wen. Diak liplipatan dayta a petsa, Joey. Napanka met laeng nagimbitar kadagiti kakabagiantayo? Wen, isu ti nakaibusan ti gasolina dayta tricycle-ko. Ay, ket dumawatka a ken ni Nanang iti sukatna? Kasano a dumawatak, ket dina kano ammo ti nangikabilanna diay pitakana. Ay, kabaw a talagan ni Nanang. Ket no impadulinna kaniak diay pitakana? Aya, ay, kitaem man laeng ni Nanang, agkabaw ay. Wen ngarud, ay, ni Nanang a talaga. No maminsan, umasideg kaniak a kasla adda ibagana. Ngem kellaat a dinan malagip ti ibagana. Kasta ngaruden ni Nanang. Saan a bale a, ta agkikitatayo kadagiti kakabagiantayo inton reuniontayo. Tapno makapagkikinnumustatayo met iti tunggal maysa. Nanang, inka sabtenen a dagiti bisitatayo nga agsangpet. Ay, birbirokek ngarud no sadino ti nangidiswak iti pustisok. Ay, unaykan aya, Nanang. Pati pustisom, malipatam metten ti pangidiswam. Gagangay ti baket, a? Kasano a sumangoka kadagiti kakabagiantayo a makireunion no awan met ngipenyo? Ay, lagipenyo a no sadino ti nangidiswanyo. Ay, Nanang, ikkandak man iti paggatangko iti rekado. Awan met gayam rekado para iti lutuenda nga igado. Agurayka. Adda baria ditoy bulsa ti dasterko. Ay, Nanang, agsukatkayo inton madamdama, a. Ay, nakababain met a nakadasterkayo a makireunion. Ay, ay, nay. Adda met gayam ditoy bulsak, toy pustisok. Ha? Imbulsayo? Wen, ibulbulsak ngarud. Ta kanayon a malipatak iti pangidiswak. Ay, kunak no napukawkon. Kumustakan ngay, Manang Iding? Ay, nasayaatak met latta. Ket sika met ngay, adingko? Ay, agtaltalon latta ti tao. Ay. Ay, wen gayam, sumaruno da baket ken dagiti annakmi ken appokomi. Sigurado a maponnonto madamdama daytoy paraanganyo iti bisita. It's okay. Ay, ket nalawa met daytoy paraanganmi a sumangbayan dagiti kakabagian nga umay makireunion. Wen a. Ay, wen gayam. Ni Manang Lourdes, umay met ngata. Ken no sinubla-sublian ni Loida idiay balayda. Inaldaw nga impalpalagipna daytoy a reunion. Ay, nay, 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 nay. Parpartiendan diay baboy, Manang. Ay, innak tumulong nga agparte. Sige. Ta urayek met ditoy ni Ading Lourdes. Aw, ania ngay? Naparten diay baboy, Manong? Wen, pinagtitinnulonganmin a nga pinarte. Isagsaganak met dagitoy panganantayo a pinggan. Nay, nay, agsangpeten dagiti kakabagiantayo. Ay, nasayaat met, Manong. Bareng dagiti saan a nakaumay idi napalabas a tawen, ket makaumayda itan a reuniontayo. Ni Auntie Lourdes ket saan a nakaumay idi. Wen ngarud. Sapay koma a ta umay. Ta namin-ano metten nga inawisko. Ay na! Ay, maragsakanak ta nakaumayka, Ading Lourdes. Wen a, Manang, ngamin sinublia-subliannak nga inaw-awis ni Loida. Wen a. Ta saanka met nga im-immay kadagiti napalabas a reuniontayo. Ay, unayen a nagpresko ditoy a rubayanyo. Adu ngamin ti mula daydi lakay. Adu dagiti kaykayo. Ken ninayonan metten ni Joey nga anakko. Agtaltalon pay laeng aya ni Joey? Wen a, adingko. Isu met ti pangbibiagna iti pamiliana. Ket ni Loida ngay, Manang? Mangisursuro latta idiay eskuelaan ditoy lugartayo. Isu ngarud nga inaldaw kano a lumabas idiay mansionmo. Ken no ay-ayabak a dumagas, ta agkapay, ngem agap-apura kano met. Isu ngamin ti agasikaso ditoy balay no kasta a malem. Isu amin ti agluto. Isu a kanayon nga agap-apura. Ket, ania ngay? Asino ngay dagiti annakmo nga immay a makireunion? Asino ngay koma, Manang, ket diay buridekko, napan manen idiay Amerika. Naggigiddanda kadagiti dua nga appoko. Ay, kayatmo a sawen, addada amin idiay Amerika? Wen a, pinanawandakon. Mayat met ketdi a. Tapno aminda ket mangipaw-itda iti dolyar. Ay na! Agbalinen a kasla palasio diay mansionmo, Ading Lourdes. Uncle, napan met gayam aminen idiay Amerika dagiti annak ken appoko ni Auntie Lourdes. Aya, ay, nay, asino ngay ti kadua ni Manang Lourdes dita balayda? Sa pay nagdakkel? Agmaymaysa a. Ha? Ay, sus. Diak man la kayat ti agnaed iti nagdakkel a balay a maymaysak. Ay ket, mangbayaden a iti katulong a mangkadua koma kenkuana. Sabagay, no adu a dolyar, uray mano a katulong, mabalinda a bayadan. Aw, ibagamon, sabali ti paraluto, paralaba, sabalinto pay diay mangriing ken ni Manang Lourdes. Ay na, nagadu metten a katulong dayta, Uncle. Ay, ket wen a, no annak ken appoko ni Manang Lourdes ti adda idiay Amerika, kabaelanda a bayadan dagiti uray mano-mano a katulong. Sabagay met ketdi a, Uncle. Ay, ngem, ay na, sayang, ta saanda a maramanan daytoy nagadu a saganatayo. Sa pay no siak ti agluto, ay, ket talaga saan a mabalin nga agawid ti asinoman nga awan iyawidna. Joey! Joey Barok! Apay, Nanang? Isagsaganam iti panganan. Adda ibagbaga ni Auntie Lourdes. Ne, ania dayta, Auntie? Itulodnak man dita ayan ti CR-yo, Barok. Ha? Tulongannaka tumakder. Nay, apay saankayon a makatakder? Ay, nakapuyen dagiti tumengko, Barok. Asino ngay ti nangitulod kadakayo ditoy? Diay kaarrubami. Tangtangdanak no kasta nga itulodnak. Nagawiden, ta adda kano papananna. Inayad ngarud, Antay. Ta tulongankayo a tumakder. Wen man, Barok. Nay, adda pay met gayam diket a paborito ni Nanang. Wen, inorderna dayta idiay kumarena a kaarrubatayo. Ay, ay na. Nagadu ti saganatayo, Manong. Ket adu met ti tao a mangan. Wen met ketdi a. Ay, ni Auntie Lourdes, kumusta? Baketen. Marigatan a tumakder ken agin-inayad a magnan. Mano met ngaminen ti tawenna? Kunak ngarud a saan koman a napan idiay Amerika dagiti annak ken appokona tapno adda mangaywan kenkuana. Kitaem ita, agmaymaysan. Ay, dagidiay man met annak ken appokona. Kayatda siguro a ket dolyar. Kasapulan a tulongam a tumakder ken masapul a kibinem no magna. Ket uray met ni Nanang, adu metten ti maliplipatanna. Kas itay, birbirokenna diay pustisona. Ngem adda met gayam iti bulsa ti dasterna. Ay, unay ket ni Nanangen aya. Ngem addata met ketdi a mangasikaso ken ni Nanang a. Ni Auntie Lourdes ngay, agmaymaysa piman idiay balayna. No kaano pay a bimmaket. Ita laeng manen nga agsidaak iti karne. Imbawal ngamin ti doktorko nga agsidaak iti karne. Ket agsidaka latta, ta adu met ti naluto. Wen, Manang Lourdes, agumaka. Ania ti kayatmo aya? Diay nadiguan wenno diay igado? Bay-am ta mangalaakto latta. Ay, daytoy man paborito kadi ket ti kayatko a ramanan. Ay, naimas daytoy ket. Ne, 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 ne. Saanmo unay ket, ne. Adda diabetesmo. Ha? Ay, tumaliawkayo ditoy nga agkakabsat, ta picturenkayo. Ta i-send ko inton madamdama kadagiti kakasinsintayo idiay Amerika. Ay, wen man, tapno makitada. Umisemkayo ngaruden, a. Oh, Waki! Wow! Mayaten daytoy nga isemko. Ay, ay, Manang, ay, ay, agurayka. Saanka pay nga agpicture. Apay aya? Nay, kitaem, a. Simmurot metten dayta diket dita pustisom. Ay, wen! Ay. Diak nadlaw! Ay, nalukayen ti pustisom. Mapankonto pairutan. Sige, picturen! Ay, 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 itarimaanmo a nalaing dayta pustisom, Manang. Ay, apay aya? Ken ay, Bangkeng. Mangalakayo man ngarud iti sarming ta kitaek. Saanyon a sarmingan, Nanang. Itarimaanyo lattan. Ay, unayen. Ay, kababain pay kadagiti nagadu a bisita. Ala. Ay. Agalwadka, nay. Ala, amangan no matinnag dayta pustisom. Awan metten di kaarrubami a mangitulod kaniak idiay balaymi. Ay ko, maturogkan a ditoy balay, Ading Lourdes. Saan a mabalin, Manang, ta nasken a bantayak diay balay. Adu ti takawen daydiay. Dayta ket ti rigatna no dakkel unay ti balay, ken adu ti nangina a gamit a nasken a bantayan. Ay, awanen diay ur-urayem a mangsukon kenka. Ay. Isu nga itulonnaka laengen ni Joey. Mabiit laeng ta ayabak a. Joey, anakko, umayka man pay ditoy. Apay, Nanang? Itulodmo man ni Auntie Lourdes. Kunak man no adda baket nga umay mangala kenkuana. Di met la sumangpeten, ket itay pay la nga ur-urayenna. Kasano ket baket met ngamin? Apay awan sabali? Ken kayatmo kadi, Ante, ti aglugan iti karagkarag a tricycle-ko? Ay, saanak nga agpilpili, barok. Basta makaawidak. Ngem nay, saan a kas iti kotse dagiti annakyo a nalamuyot ti tarayna, a. Sige, itulodmo, anakko. Masapul a makaawidkanon tapno makatumar iti agasna. Dinanto met innala. Sika man met ti mangipawit iti igatang ti agas ni Nanang. Apay koma a siak, ket sika ti nabayagen ken dakkel ti sueldona ditoy Amerika. Aggastoskayo met a para ken ni Nanang. Ay na, adu ti babayadak a bills-ko. Daytoy pay apartment-mi ngay. Agpadata laeng. Adu met ti babayadak a bills-ko a. Ay, sika pay laeng ti agipaw-it. Sus! Kanayon met la a siakon. Kasla siak laeng ti anak. Ammom met a narigat ti biag ditoy Amerika. Adu ti babayadan. Iti panagkunam, saanak nga agrigrigat? Imbag la kenka a ta adu ti kuartam. Ket no kanayonkayo nga agtour, dayta ti awan ti kuartana? Ay, basta! Awan kuartak. Sika ti mangipaw-it ken ni Nanang iti igatangna iti agasna. Awan ti namnamaem kaniak. Manong Joey, kasano ngay ditoy pustiso ni Nanang? Saannan sa metten a maingalngal. Sukatannan a. Nakaro payen ti kabawna. Saan a bale, ta addata met a mangkadua kenkuana ditoy balay. Baket metten a kas ken ni Auntie Lourdes, marigatan a magna. Ket saanta a panpanawan a ni Nanang. Wen a, apay koma a panawanta ngay? Pudno a mayat ti biagna, ta adu ti kuartana nga aggapu idiay Amerika, ken dakkel ti balayna, ngem agmaymaysa met. Wen ngarud a, bisitaenton a ni Nanang. Wenen a. Asino dayta katungtongmo? Ni Nanang. Apay a makaungetka? Kasano koma a saanak a makaunget? Saanmo pay met gayam nga impaw-itan iti kuartana? Kunak met kenka a sika ti mangipaw-it, saan aya? Adtoy, katungtongmo. Kumustaenkayo laeng, annakko? Saanak a dumawat iti kuartayo. Nasayaatkami met, Nanang. Ngem nagrigat ti biag ditoy Amerika. Ammok. Pasig a trabaho ti ar-aramidenmi ditoy. Saankami nga agin-inana. Ngem kurang latta. Isu a kasapulanmi ti adu a sideline. Ay, kunak a, no naragsakka. Ta adda aminen idiay Amerika dagiti annak ken appokom, adingko. Adayo latta a mas naragragsak ti biagmo, Manang, ta kaduam dagiti annakmo a mangtarabay kenka. Ket no ap-apalanka met unay, gapu ta adu ti kuartam. Paw-itandak met a sagpaminsan, ta narigat kano met ti biagda idiay Amerika. Nagadu kano ti babayadanda. Ay, kasta aya, adingko. Wen, Manang. Ay, wen gayam. Nagmayat a kitaen nga addakayo amin a kakabsatko idiay reunion. Pati dagiti pamiliayo ket addada. Ay, ket wen a. Nakitam met dagiti agpokok nga agtataray. Ay na, diak kabaelanen nga aw-awiren ida, ta nagpapartakda a tumaray. Ay, siak dagiti appokok, diak pay ida nakitkita, ta addada met amin idiay Amerika. Isu a naladingit latta ti biagko ditoy Pilipinas nga agmaymaysa. Ay, aya? Imbag la ketdin a, ta naaddaantayo iti reunion, ta naammoantayo ti kasasaad ti tunggal maysa. Siak ti kalidayan ti biagna kadatayo nga agkakabsat, Manang, ta awan ditoy Pilipinas ti pamiliak. Ay, ngem nupay kasta, adingko. Ay, ay, agragsaktayo latta. Ay. Agkatawatayo latta. Ta uray no awan ti nakakatkatawa, agkatawatayo latta. Ngem, ay, inayadenta laeng ti agkatawa. Ay, matinnag manen daytoy pustisok. Diak pay napairutan ket adingko. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Ay, nakaawagka man, Cecil, anak. Wen, Tatang, ta damagek koma no naawatyon ti impatulodko a kuarta. Ay na, idi pay la naminsan, anak. No agipatulodak iti kuarta ket naawatyon, ipakaammoyo kaniak a tapno ammok, Tatang. Ay, ala wen, anak. Busy-akto met ngamin. Ania ti pakakumikumanyo aya? Ay, kua, ay. Tatang, agidulinkayo latta tapno adda maurnongyo. Para allowance-yo met ti dadduma. Dakkel met a gatad ti ipawpaw-itko a binulan. Ay, wen, a. Bastante, anak. Mapmapnekkami. Ha? Kami? Asino ti kaduam, Tatang? Ay, dagiti gagayyemko, a. Ay, kua, ay, dagiti dingwen, kunak koma. Ay, gagayyemko met dagiti dingwentayo ket. Ay, wen, isuda ti kaduak a rumrummuar. Ay, agkakanatkayo met, Tatang. Ngem ala, agan-annadkayo dita, a. Diyo baybay-an ti bagiyo. Ken agurnongkayo. Wen, anak. Dika madanagan, ta adunto ti urnongtan. Sky is the limit. Ania la ketdin aya? Ania? Sige. Babayan, anak. Inkami manen agaliwaksay kadagiti kakaduak iti ayuyangmi. Manmano ti kastoy, isu a sambuten. Sumurotkan, Arman. Iti kadi manen ayuyang, Angkel? Natural! Hey, adutayo. Inyawisko ngamin ket. Adda koma met iyayat-ayatko iti maysa kadagiti mannala tapno dumket met kaniak, Angkel. Ay, saan a parikut dayta. Siak lattan ti makaammo. Ha? Sky is the limit. Ania? Ngem narigat met no makita ni Miss Pusaksak a naggapu kadakayo ti gastosak para kenkuana, Angkel. Di dakayo ti diketanna no kasta. Saan a siak. Ay, saan a parikut dayta. Ania la ketdin aya? Idiayto aminen tapno mammaminsan. Siak ti makaammo iti amin a magastos. Danagmon aya? Sky is the limit ngarud. Ngem, uray pang-pocket money la koma, Angkel. Bulodek. Tapno adda met karga. Ay, saan a mabalin. Ammom metten, ha? No pinautangak ti maysa, umutangkayto aminen. Ay sus, diakto pay pinabulodan ni Jesper, ni Lakay Anton, ni Manang Mirna, ken amin a bumulbulod kaniak. Ha? Diak pautangan, penkenkayo laengen iti makan kada arak. Angkel? No ipautangko, awanen a ti pangilibrek kadakayo. Dayta laeng met ti ragsakko ket ti mangilibre kadakayo. Isu a diyo gamden a buloden. Diak kayat nga ipautang ti nairanta a pangbarkada. Ania la ketdin, Angkel? Ay, kunam ngay nga itedmo, Angkel? Adda aya? Ay, dika madanagan, ta siak ti mangbayad iti amin a kanem, inumen, agraman iti partnermo. Ania la ketdin aya, sky is the limit. Wen met ngamin, Arman. Painumen ken pagpulutanennatayo la ngaruden ni angkelmo. Agkiddawka pay la iti kuarta met. Tagtagari a tapno mangted. Tay partnerko ti kunak. Saan a mangted dayta uray agan-anoka. Ngem no agpalibreka, automatic dayta. Ania la ketdin aya? Uncle-mo pay, saanmo a kabisado? Wen ngay. Oh. Ag-enjoyta ketdi, Arman. Yalaannata pay iti partnerta. Oh, ania pay la ti sapulenta? You got it. Sige, sky is the limit. Agumakayo, basta didak bulbulodan. Ania la ketdin aya? Hey! Ania? Nay, nakapasiarka man, kasinsin Kureng? Wen, kasinsin. Ta agpatulongak koma. Agpatulong nga agibagkat? Wenno ania? Agpatulongak koma iti pinansial. Ah, kuarta kunam latta kadin. Kasta ngarud. Ammom metten, kasinsin. No kuarta ti kiddawen ti tao kaniak, awan maipabulodko. Ngamin, nakareserba dayta para iti barkada. Ania la ketdin, kasinsin? Ammom metten ti trending a makuna. Trending, kasinsin. Ania ngay koma ti trending ita? Kastoy dayta. No awan ti kuartam, awan ti kabagiam. No awan ti kuartam, awan ti barkadam. Dayta ti trending ita. Ania la ketdin a kapanunotan? Ay, no kasta ngarud, dinak maipaayan iti asi. Bayadak met laeng ket. Saanko met a dawaten. Ay na, agpalibreka laengen kaniak, kasinsin, ta automatic dayta. Sky is the limit. Apay, no diay panangilibrem kaniak ket ipabulodmo laengen, maisubli pay kenka. Kinunak metten, diak kayat nga ipautang ti kuartak tapno adda pangilibrek kadagiti barkada. Angkay, adu siguron ti urnongmo iti bangkaw. Apay nga interesadoka a mangammo? Saan met nga iti dayta, Angkay. Ngem ammo ti amin a dakkel ti patpatulod ni kasinsin Sisi. Apay aya ngamin? Ad-adunto manen a ti maipabulodmo. Ay, este, maitulongmo. Ay, maibarkadam, kunak koma. Correct! Idiretsam kadin no makain-inumka, kaanakan. Ta painumenka itan. Sky is the limit. I-convert-ta la koman diay arak iti kuarta, Angkay. Ania? Diak met maigatang ti arak. Pipian no kuarta, ta adu ti pakaigatanganna. Hey! Apay ngamin a gumatangka ket ilibreka ngaruden? Arak latan a kanayon. Saan met a, adda met nayonna a pulutan. No kayatmo a ket, nayonanta pay iti sabong ni Mirasol. Ha? Ania? Nay, addaka met, Mensiaw. Ken kasla nakunes a papel ta rupam. Ay, aburidoak unay, Tata Binong. Adda met istakko dita no kayatmo a maiyaw-awan ti pagab-aburidoam. Saanko a maiyaw-awan, ta masakit ti anakko. Kasapulak ti pagpaagasna. Ay, kasta aya. Pabulodannak koma ta Ay, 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 awan. Ammom metten, no ipabulodko ti adda a kuarta, awanen a ti pangbarkada. Barkadanak met, Mang Binong. Pabulodannak koma para iti anakko a masakit. Ay, awan a. Diak met agig-iggem iti kuarta. Ibangbangkom kadi amin a kuartam nga ipatpatulod ti anakmo? Ania bangko a sasawem? No imbangkok, adi awanen ti pangbarkadak. Ania? Isu a no saanka a makainum ita, mabalinmon ti agawid tapno marugiakon ti aginum a sisiak. Hey! Hello, anak. Nag-video call ka met. Nangipatulodka kadi manen? Isu a nag-video call ka. Saan, Tatang. Kayatkay la a palagipan nga isardengyon ti makibarkada tapno manayonan ti urnongyo iti bangko. Ay, kasano nga ammom? Ay, este, nagkuna met iti dayta. Saan a pudno dayta. Mano ngaruden ti kuartata iti bangko, Tatang? Ay, kua. Ay, adda met, ah. Ay, kua. Adda met wenno awan met? Ay, adda met. Mano? Ay, mano daydiayen aya? Ay, kua, ay, nalipatak met, ay. Kitaek man ngarud ti bankbook-ta, Tatang. Ay, naspak. Ha? Aniat kunayo, Tatang? Ay, kua. Ay, madi ti tianko. Ay, itay pay. Ay, agsakit unayen. Ay, kastoy, anakko. Ay, baliwamton ti umawag. Ta madi a talaga ti tianko. Adda ita, nai-open. Ay, Diyos kay. Ay, awan ti maipakitak iti anakko nga urnongko. Ay, sus, ni Cecil ti umaw-awag. Ay, ay na, ay, diak lattan sungbatan. Ay, makaammo ditan. Agpatinggaan ti kinalastog ni Uncle-yo a Bino. Bay-anyo nga agpalastog, Antay. Ta kanayon met nga agilibre. Ay, maasianak iti anakna nga agrigrigat idiay abroad. Subsob iti trabaho. Uray la ag-overtime tapno adda lang maurnongda. Ngem ibarbarkada met ti amana. Pagpalpalastogna pay. Saanmon a maisuro ni Uncle Binong, ta nagbuoken daydiay. Ken puraw amin a buokna. Awanen pangisuroam kenkuana. Isu ngarud a naidanon ken ni Cecil ti aramidna. Ania? Ay, delikado ngaruden, Antay. Saan met ketdi a dakes a tao ni Cecil. Ay, sus. Ikkanna laeng ni Binong iti pagnakmanna. Talkennanto met laeng inton masiguradona a nagbalbaliwen ti amana. Ay, awan la ammokon, Antay, oh. Ammom ti tao, barok. Agbalbaliw dayta no marigatanen. Ay, ket para makita, Antay. Ni Uncle pay ti kunam. Ania la ketdin ngay? Uncle Binong, addaka kadi? Umayak man. Ay, dumanonka, Arman. Nay, kasla met nakunes a papel ti arupayo ngay. Ha? Sapay makain-inumak ken makapulpulutan, Uncle. Ha? Ay, kasta aya? Wen, Uncle, siaten a. Ay, wen a. Ay, saan gayam? Ay, kua. Diyo kunaen nga agtrangkasokayo, Uncle. Apay, zero kayo kadi? Ha? Hey, nagkuna met. Adda pay la nabati a kuartak dita. Tapno dimo met kuna. Sige, siaten! Ay, sino ngata aya ti tarabita a nangdadael kaniak iti anakko? Ni Cecil nga anakko. Ay, sungbatak, ta ammuek no asino ti nangidandanon kenkuana. Ay. Hello, Cecil, anak. Tatang, maipakitayo kadin kaniak ti bankbook ken no mano ti naurnongyo? Ay, kua, anak. Ay, mabiit man. Ay, adda man pay damagek. Ania dayta, Tatang? Asino ti tarabita a nagtsismis kenka maipapan kaniak? Saanakon nga agpalpalikaw. Ni Malo ti nakaammuak iti amin, Tatang. Kasano a ni Malo? Ket awan met ditoy Pilipinas? Immay nagbakasion dita Pilipinas, ket nagsublin ditoy Amerika. Isu ti nangibaga kaniak iti amin nga ar-aramidenyo. Naammuanna met dayta kadagiti tattao dita. Ania? Kakaasiak nga agtrabtrabaho ditoy, Tatang, tapno adda ti mapundartayo. Ngem linaklakayo la gayam ti nagibelleng iti kuarta. Isu a saanakon nga agipatulod. dagiti inliblibreyo. Ay, kua, anak. Barkada pamor, Tatang. Arak and pulutan pamor. Bye! Ay, ineddepnan ti cellphone-na. Ay, sus, ay na. Barkada pamor. Arak and pulutan pamor. Ay na. Ay, saan, ay na. Ay, diak kayat, ay na. Ania pay nga iti pangbarkadak ita? Ay, dina metten impatulod diay para iti daytoy a bulan a namnamaek. Ay, awanen. Nay, apay nga immaykayo? Ket awan met ti paskenko, ken saanak met a masakit nga umayyo sarungkaran. Umaykami ngarud makisiat, pare, ta isu met ti kunam idi. Anytime no makain-inumkami, ket umaykami. Sky is the limit a kunam. Pudno pay, saw. Pudno dayta, Mang Binong. Iruarmo ti pangpaanod, ta rugiantayo ketdin. Wen met ngamin, Angkel. Diyo kayat ti agpautang tapno adda panglibreyo kadakami a barkadayo. Sige ngarud, tapno naragsakkami. One round. Puro kayo met nganga. Ibagayo no adda mainum wenno awan, ta pumanawkamin. Mga payso. Ay, awan ngarud. Ha? Awan kano met. Ania pay ngay? Maawan met ngaruden a ti barkadam. Ay, napnapnekkayo met idi iti arak, napnapsogkayo iti pulutan. Siak man met ti ilibreyo ita, ken pabulodandak man met. Nia, pangalaanmi ngay ti kuartami, Angkel. No pinautangandakami amin idi, adda koma met singirim ita. Sigurado nga adda koma pay kuartam. Sky is the limit. Saankan nga agnganga a tumangtangad iti langit. Ay, kasanoak ngaruden? Dinak metten patulodan ti anakko. Imbag koma no adda imbangkok. Awan met. Ay, saanmi a basol, Angkel. Daytoy ti panunotem, Mang Binong. No arak ken pulutan, naisbo ken nairugitmin. Ngem no kuarta koma nga impabulodmo idi, kuarta met la nga agsubli kenka ita. Gapu ta awanen ti kuartam, goodbye, barkada metten a. Ala, mapantayon, kakadua. Ay na, pinanawandakon dagiti barkada a binusbusogko. Sus, ania la ketdin ti tao? No awanen ti maitedmo, awan metten ti maganabmo. Ay na, nagurnongak la koman nga agpayso. Ania la ketdin, Apo? Kasanoakon, Apo? Ay na, ay. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Carol, agliniskayo a naimbag, a? Aglinlinisak la ngaruden. Punasam dagiti cabinet ken amin a display. Diak kayat a sumangpet dagiti bisita a nakarugrugit toy balay. Asino aya ti ibagbagayo a bisitayo nga umay, Mami? Diay kabsatko, ni antiyo a Pining, aggapuda idiay probinsia. Oh, Mami, nalpaskon ti trabahok. Nagmapakon. Lininisam a naimbag diay pagturoganda idiay ngato? Pagturoganda? Apay, mano dagita nga umay, Mami? Da antim a Pining ken dagiti dua a kakasinsinmo. Asinoda? Nagadu ti annak ni Anti Pining. Ni manangmo a Luisa ken manongmo a Benjo. Tallo a silid ti lininisak idiay ngato. Sagagaysada. Nasayaat met. Mayat met laeng diay aircon idiay silid. Tinarimaan ken lininisakon. Nasayaat met. Carol? Inka agorder iti cake ken lechon. Oh, adtoy ti kuarta. Darasem a, ta sigurado a mabisin dagidiay no sumangpetda. Benjo, nakasangpettayon ditoy Manila. Ammok a, Ania ti panagkunkunam kaniak, ignorante? Mami, ayanna ngay ni Uncle a mangsukon kadatayo ditoy terminal? Mabisinakon. Kitaenyo man ketdi, nalabbaga kano ket diay luganda. Wen, isu daydiay. Oy, ni Uncle daydiay, oh. Uncle, we're here. Saanka man nga uman-English, Mike? Pakialammo ngamin. Ammok ngarud ti ag-English. Saan a kas kenka. Hey, simmangpetkayo met gayamen, manang. Itay kay kadi pay a nagur-uray? Wen, Uncle, itay pay. Kasangsangpetmi laeng, Uncle. Ala, siakon ti mangbagkat kadagiti kargayo, ta mapankayon aglugan. Maiparit ngamin ti agparking ditoy asideg ti terminal. Wow! Nagadu a makan! Ay, kasano ti diet ko? Ay, talaga a mabisinakon. Adu pay ditoy ti makan. Carol? Insan? Sika kadi daytan? Wen, siak daytoy. Oh, apay a dimmakkel dagiti matam a nakakita kaniak? Ay, you look like Katulong. Hoy, Luisa. Imbag kenka, a, ta naka-eyelash extension ka. Nagaatiddog pay dagiti kukom. And look at my skin. Wen ngarud, napudpudawka met gayam ngem siakon. Insaganam kadi amin dagitoy a makan? Inorder dagita ni Mami. I'm on diet, ania? Ay, isu met la gayam a nagsexy ka, a. Awan pay pulos bilbilmo. Obvious ba? Hanging pay dayta blouse mo. Well, saan a bagay kenka ti hanging. Ta mano a layer dayta bilbilmo. Aray ko. Mabalin kadi a mangantayon? Mabisinakon. Mabiit laeng ta ayabak da Mami ken Daddy. Ken uray ni Auntie Piling, addada ngamin idiay salas. Oy, sika, Luisa. Awan babainmo. Ipakatmo la unay ti kinabarbariotikmo. Apay manen aya? Permi a nakauy-uyawka. Apay kunam, diak ammo nga inutangmo laeng dagita pinagpapintasmo, pinag-eyelash extension mo, ken panagpamanicure mo. Psst! Saanka a natagarid ita? Yes! Good evening sa mga followers ko. Nakabakasyonak ita ditoy mansion mi ditoy Manila. Ay, unay met daytan. Mangmangeg ditoy siledko ti nagpigsa a panagsaona. Ania ngata aya ti ar-aramidenna? Madamaak pay nga agrev-review. Ne, kunak no asino diay agmamap. Sika met ngamin, insan, Carol. Wen, insan, kastoy ti obrami ditoy balay. No mariingkami iti bigat, kanya-kanyang trabaho. Apay ngay, nagbaknangkayo? Saanyo a kabaelan ti mangtangdan iti katulong? Nairuamkamin iti kastoy, insan. Dakami nga agpapamilia met laeng ti aglinlinis ditoy balay. Ay, wen gayam, nakasaganan diay pamigatanyo idiay kusina. Ket sika ngay? Madamdamaakton. Leppasek pay daytoy panaglinisko. Ammoyo, adu ti nag-like idiay impost ko idi rabii a vlog ko. Feeling mo dati. Apay, mansion mo aya daytoy? Dika la agbabain. Kayatmo, ta ibarsakko kenka daytoy pandesal, ha? Agtalnakayo nga agkabsat. Diyo la tultuladen ni Carol a kasinsinyo. Nasapa nga agririing tapno aglinis. Saanda a kasapulan ti maid. Kuripot sa met ngamin da Auntie ken Uncle. Rinuamda laeng dagiti annakda nga agtrabaho. Kitaenyo, nasapa pay laeng, napanen nagtrabaho da Auntie ken Uncle-yo. Apay nga ibagbagam dayta kadakami, Nanang? Wen a, ta pagtuladanyo ida. Dakayo, nagrigatdakayo a ririingen. Nagmayat met ngamin ti maturog. Ti kunam ketdi, sadutka. Apay, mano pay nga aldawtayo ditoy, Nanang? Uppat pay nga aldaw a. Ay, mamiss-ko daytoy a bakasiontayo, Mami. Nagmayat ditoy. Kaslaak la a baknang. Feeling baknang, kunam a. Wen gayam, agbatikayo nga agkabsat ditoy balay a, ta itugotnak kano ni antiyo idiay trabahona. Mapankaminto kano agpasiar ken mangrestaurant. Ay na, Nagmayat metten ti biagmo, Nanang. Enjoyem a, Mami. Ta agkaduakayo ita ken ni adingmo a super rich. Ha? Addaka met gayam ditoy salas. Agasem man dayta a bisiom. Nakangato dagita sakam dita lamisaan nga agselselpon ken agbuybuya iti TV. Ket umayka met ditoy a. Ta agabayta nga agbuya. Itata laeng a makapadas iti kastoy a biag. Adda pay beer dita abaymo? Adda pay pulutan a. Ay, dika la mabain kada anti ken angkel. Awanda met. Umayka ketdin. Ammok a kayatmo met laeng iti kastoy a biag. Nalawa daytoy abayko, umayka toy. Wen man, kastoy ket ti ar-arapaapek a biag. Maminsanak laeng a bumaknang. Ala, iyawatannak iti beer. Inka met mangala diay ref a. Adu idiay. Pigsaam diay TV. Ken saan a basketball ti kayatko a buyaen. Diay drama. Yakarmon a. Bagimon dayta remote control. Agpilika ti kayatmo a buyaen. Ni, ania ngay ti napasamak ditoy lininisak? Nagadu ti wara ditoy salas. Adda pay naginuman ti beer, ken nagadu ti nagsupotan ti chicheria. Ay, aglutoak koman, ngem nasken nga unaek pay ti aglinis, ta sigurado nga agunget ni Mami no masangpetanna a nawara ken narugit daytoy salas. Wen gayam, ayan dagiti kakasingsingko? Sadino ngata ti ayanda? Ammok nga isuda ti naginum ditoy. Ania metten? Dida pay met ammo ti agdalus. Ar-aramidendak metten a katulong. Benjo, agriingka. Nabartekak pay kadi. Saanen. Bumangonka ditan. Mabisinakon. Adda makan? Adda met mangmangngegko nga aglutluto idiay kusina. Ni Carol dayta. Awan met katulongda a mangaramid iti dayta ket. Diay warata idiay salas. Inta dalusan. Ay, amon a ni Carol ti mangurnos iti dayta. Bisitata ditoy balayda. Rumbeng laeng a pagserbiandata. Ay, dika la mabain. Dika la mabain nga. Sika a ti agbain. Ania dayta suotmo a t-shirt ken pantalon? Imbag ta umanay kaniak daytoy t-shirt ken jeans ni Carol. Sigurado, badona daytoy idi nakuttong pay. Kukuakon a, ta dina met la mausar ta nalukmegen. Awan pay kadi da mamim ken antim, Carol? Awanda pay, Daddy. Ania ngay dayta lutlutuem a sidaen? Chop suey, Daddy. Ah, kayat ngata dayta dagiti kakasinsinmo? Apay koma a dida kayat? Hello? Mangantayo kadin? Medyo mabisinkamin. Carol, isaganamon diay kanentayo, ta mabisinen dagiti kakasinsinmo. Wait! Ania dayta lutlutuem a sidaen, insan? Ah, daytoy? Chop suey. Ew! Hoy, agtalnaka man. Nakaraartika. Annay ko! Dinak met kaddelen. Allergyak iti broccoli, saan aya? Ken ania pay dayta inlaokmo dita, insan? Agtalnaka kunak. Kua, liver ti manok. Ay, allergyak kadagita, insan. Sorry, ha? Diak mabalin a sidaen dayta. Ammom metten a nalangsi. Oo, ala, no kasta nga allergika, agordertayo iti sidaen idiay ruar. Ania aya ti kayatmo? Lechon baboy ti kayatko, Uncle. Ta saanak nga allergy. Di la mabain. Puskol rupa. Talaga a sabalin ti biagyo ita, adingko. Addan bukodmo a lugan, ken nagmayat ti posisionmo iti trabahom. Ay, Manang, saan met a basta-basta a nagun-odko daytoy a posisionko ita. Adu met a rigrigatko idi. Malagipmo kadi idi nagis-eskuelaak a kas working student? Wen, malagipko. Ay, ti la nagut-utangan dagiti nagannakta iti kuarta tapno adda laeng pagbayadko iti tuitionko. Narigat a talaga idi, ngem narigrigat ti biagmi ita. Apay ngamin a dimo pagadalen dagiti annakmo? Da Luisa ken Benjo. Ania ti ar-aramidenda idiay barrio? Ay, adingko, sayang laeng ti kuarta kadakuada. Saandakaminto pay a matulongan nga agbangkag ken ni tatangda. Rumbeng a suroam ida tapno matulongandakayo. Saan a nanam-ay ti biag. Dakaminto pay nga agassawa. Sinuroanmi dagiti annakmi nga agtrabaho. Awan katulong idiay balay, ta kayatmi a makasursuroda nga agtrabaho. Nadlawko met dayta, adingko. Ken wen gayam, apay a ni laeng Carol nga iti kaduayo idiay balayyo nga anakyo? US Army diay maysa, ken agad-adal met iti medicine diay maysa. Ay na, nagsuerteka la ketdin, adingko. Ay na, manang, ay na, manang, saan a sinuertian dayta. Diskarte laeng dayta. Kinaanus ken kinagaget ti tulbek ti amin. Neng, addakayo met gayam ditoy kusina. Nagladawka metten a nagriing. Alas 10-en. Nagsao diay nasapa a nagriing a. Ala, umaykayon ta agkapetayo. Ania ti kayatmo a pammigatan? Hotdog? Longganisa? Wenno tapa? Ne, adu ti pagpilian a. Apay awan itlog? Kasta ti biag ti tao a nagaget. Hot chocolate ti kayatko nga inumen. Apay a nagtugawka a dagus? Mangtimplaka met a iti hot chocolate mo. Ay, agsublitayo idiay balay. Kapinto manen nga awan asukarna ti an-anusantayo a kape. Imbag ditoy a ta kumplito. Awan ti kastoy a biagtayo idiay balay. Pasigto manen a marunggay ken bulong ti paria ti ipasida ni Nanang. Apay, diyo makita ti dakkel a nagdumaan ti biag da antiyo ken datayo? Makitami met a, baknangda, marigrigattayo. Naanusda ngamin, saanda a parammag, ken nagagetda. Ni Luisa ti naghilig nga agparammag. Siak manen ti nakitamon? Immay laeng ditoy dakkel a balay, ti la iparparammagnan idiay vlogna. Feeling rich metto. Tuladenyo koma ida, ti kinasinupda. Ni Benjo a, awan ammona a trabaho dayta. Dayta la agselselpon nga agmalmalem. Ket sika koma a, dayta a kinatiddog dagita kukom. Dimonto pay maitured ti agtrabaho idiay bangkag. Dayta la agblablag ti ammom. Insan, kaanokayo nga agawid? Intono bigaten. Ay, diak koman kayat ti agawid. Kayatko ditoy. Ket mabalinkayo met latta nga agsubli. Mabayagto manen a, agurnongkami pay iti pamasahemi nga umay. Ammom, diay pinagpasahemi nga immay, inur-urnongmi daydiay iti mano a bulan. Nagisursursor ni Mami iti sabong ti karabasa, utong, tapno laeng makaurnongkami. Ay, unay met daytan a kinarigat ti biagyo. Saan a bale, insan, ibagak ken ni Mami, ta ipaw-itandakayonto iti pamasaheyo nga umayto manen. Thank you a, insan. Ay, wen gayam. Pasensiakan ha, ta inalak daytoy t-shirt ken pantalonmo. Awan ngaminen ti isuotko. Insan, talaga kadi a branded dagitoy? Wen, insan, branded dagita. Ay, mabiit laeng, insan, kalkalek di kabinetko. Itedko kenka dagiti saanen nga umanay a badok. Ay na, agyamanak, insan. Pasig a branded dagiti mayawidko a gamitmo. Thank you a talaga. Ikkam met a iti kuarta da manangmo nga agawid. Amangan no awan ti pagpleteda nga agawid. Inikkak idan. Ken uray dagiti yawidda a pasaraboda, inikkak met idan. Kaasi met gayam ti panagbiagda. Ay, wen a. Ay, nagkariak nga ikkakto ida iti pagpuonanda nga agbangkag. Ay, awan gayam makukuartada. Nasayaat no kasta. Tulongam dayta a kabsatmo nga awanan. Wen a, ket no aglaklako laeng iti nateng ti trabahona idiay barrio, dagidiay saanda a mailako idiay palengke, isursurna tapno maibus, ket adda maigatangda iti bagas a kanenda. Ala, ti nasayaat, itulodta idan idiay terminal ti bus. Kasano ngay, agsisinatayon a? Wenen a, adingko. Luisa, Benjo, tulonganyo met dagiti nagannakyo a. Wen, Auntie. Wen, Auntie. Agadalkayo. Dayta ti tulbek tapno rumang-ay ti panagbiagyo. Awan, panawakon daytoy nanam-ay a biag. Feeling mo met. Ita laeng daytoy. Na-enjoy mo met tay. Bisitaka laeng ditoy, ania? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.